¿Sabes qué resulta extraño? Hay personas que entran en una habitación y, sin levantar la voz, todos parecen notar su presencia. No necesitan presumir. No necesitan demostrar que son superiores. Ni siquiera necesitan hablar demasiado. Entonces, ¿qué hacen diferente? El respeto no siempre comienza con lo que dices. Tu postura, tus movimientos, tu mirada, tu capacidad para escuchar e incluso tus silencios pueden cambiar la manera en que los demás te perciben. Hoy descubrirás 5 comportamientos que pueden ayudarte a proyectar más seguridad. Y el último parece contradictorio, porque consiste precisamente en saber cuándo no hablar. Pero antes necesitas entender algo. El verdadero respeto no consiste en intimidar. Tampoco en ser arrogante. Consiste en transmitir seguridad sin necesidad de demostrarla constantemente. Empecemos con el primer comportamiento. Mantente erguido. Observa cómo cambia una persona cuando se siente insegura. Los hombros caen. La cabeza baja. El cuerpo intenta ocupar menos espacio. Ahora observa lo contrario. Espalda recta. Hombros relajados. Cabeza levantada. ¿Por qué puede importar tanto algo aparentemente pequeño? Porque tu cuerpo comunica información antes que tus palabras. En 2005, Judith Hall, Eric J. Coates y Lavonia Smith-Lebo publicaron en Psychological Bulletin un metaanálisis sobre poder, estatus y comportamiento no verbal. Analizaron investigaciones sobre mirada, movimientos corporales, distancia interpersonal, expresión facial y características de la voz. ¿Y qué encontraron? Que ciertas señales no verbales suelen asociarse con percepciones de poder y estatus, aunque esas percepciones pueden ser más fuertes que las diferencias reales. Eso significa algo importante. Tu postura no te convierte automáticamente en alguien poderoso. Pero sí participa en la impresión que los demás forman sobre ti. Por eso tu cuerpo empieza a hablar antes que tu boca. Ahora viene el segundo comportamiento. Reduce la velocidad. ¿Has notado cómo alguien nervioso puede caminar rápido, mover las manos constantemente o hablar sin detenerse? No parece luchar contra el tiempo. Se mueve con intención. Habla con pausas. Escucha antes de responder. Significa dejar de transmitir urgencia cuando no existe ninguna emergencia. Cuando reduces movimientos innecesarios, puedes proyectar más tranquilidad. Y cuando hablas sin atropellar tus palabras, das tiempo para que los demás las procesen. Y esta es la gran revelación. La verdadera presencia no consiste en conseguir que todos te miren. Consiste en dejar de comportarte como si necesitaras desesperadamente que te miren. Cuando dejas de buscar aprobación en cada movimiento, palabra y reacción, ocurre algo poderoso. Tu comportamiento comienza a transmitir: no necesito demostrar constantemente quién soy. Sé quién soy. Y esa seguridad silenciosa puede generar más respeto que cualquier intento de impresionar. Si esta revelación te está haciendo mirar el respeto de una manera diferente, suscríbete ahora a Código Humano Descodificado. Y escribe una sola palabra en los comentarios: respeto. Ahora vamos al tercer comportamiento. El contacto visual. ¿Por qué algunas miradas transmiten confianza y otras incomodidad? En 1986, el psicólogo Chris L. Klein publicó en Psychological Bulletin una revisión científica sobre la mirada y el contacto visual. ¿Y qué descubrió? Que la mirada cumple varias funciones sociales: transmite información, regula las interacciones, expresa cercanía y puede influir en la manera en que una conversación se desarrolla. Contacto visual no significa quedarse observando fijamente a alguien. Eso puede resultar incómodo. El objetivo es mantener una mirada natural mientras escuchas o hablas y apartarla con normalidad. ¿Qué comunica esto? Estoy presente. Te estoy escuchando. No necesito esconderme. La seguridad no consiste en convertir una conversación en una competencia de miradas.
Consiste en sentirte suficientemente cómodo para mirar a alguien sin escapar inmediatamente ni obligarte a mantener la mirada. Ahora viene el cuarto comportamiento. Escucha más de lo que hablas. ¿Cómo vas a conseguir respeto hablando menos? Precisamente escuchando mejor. Cuando alguien habla, muchas personas no están realmente escuchando. Están preparando mentalmente su próxima respuesta. Pero cuando alguien siente que realmente intentas comprenderlo, ocurre algo diferente. Se siente escuchado. Y aquí está la clave. Escuchar no significa permanecer completamente callado. Puedes hacer preguntas. Puedes responder. Pero tu objetivo deja de ser demostrar cuánto sabes y pasa a ser comprender lo que la otra persona está diciendo. Porque una persona segura no necesita convertir cada tema en una oportunidad para hablar de sí misma. Y ahora llegamos al quinto comportamiento. El silencio. Imagina una conversación llena de tensión. Todos quieren responder. Todos quieren demostrar que tienen razón. ¿Qué ocurre si tú no reaccionas inmediatamente? Observas. Escuchas. Piensas. El silencio puede darte algo que una reacción impulsiva te quita: tiempo. Tiempo para entender. Tiempo para controlar una emoción. Tiempo para encontrar las palabras correctas. Pero existe una diferencia enorme entre utilizar el silencio con seguridad y utilizarlo para manipular. El objetivo no es hacer sentir incómodos a los demás. Es aprender que no necesitas responder inmediatamente a todo. No todas las provocaciones necesitan una respuesta. No todos los desacuerdos necesitan convertirse en una batalla. Y no todos los silencios necesitan ser llenados. Ahora observa cómo se conectan los 5 comportamientos. Cuando mantienes una postura segura, respetas tu presencia. Cuando reduces la velocidad, respetas tu tiempo. Cuando mantienes contacto visual, respetas la conversación. Cuando escuchas, respetas a la otra persona. Y cuando sabes guardar silencio, respetas tus propias palabras. Entonces aparece el verdadero secreto. No puedes exigir respeto constantemente mientras tú mismo actúas como si no confiaras en tu propio valor. Por eso estos comportamientos no deberían convertirse en trucos para parecer superior. Construye seguridad desde dentro y permite que tu comportamiento la refleje por fuera. Empieza con 1. No intentes cambiar los 5 mañana. Tal vez sea mantener mejor postura. Tal vez hablar con más calma. Tal vez escuchar sin interrumpir. O quizá esperar unos segundos antes de responder cuando algo te molesta. Practica 1 hasta que deje de sentirse artificial. Porque el respeto más sólido no nace de obligar a los demás a admirarte. Nace cuando dejas de perseguir desesperadamente su aprobación. Si llegaste hasta aquí, suscríbete a Código Humano Descodificado. Aquí seguimos descubriendo las razones invisibles detrás del comportamiento humano.